Also, die Sach nochmal von vorn. Die Hoffnung kann von ganz vorn. Nicht ganz gut. Not yet. Wait. Allerdings hätten sie uns locker Energie spenden können. Security alert! Intruders in experimental labs! All personnel respond! Okay, jetzt sind wir wieder da erinnert, in den Computerraum oder was das ist. Ach, da ist doch der. What was that? Kenji? Oh no! They've killed Kenji! I hear you breathing. Come out! Do not move! Halt die Schnauze. Wen haben wir denn sonst noch herin? This does not look good. Come on, tough guy! So, jetzt müssen wir da mal uns durchmetzeln. Wie, jetzt gar nicht mehr da? Scheiße, schon wieder vorbei das Ding. Dann eben auf die Art. 30, gell? Hinten ist keiner. That is a Punisher, right? Just kill him! So, Treffer durch null. Aber dennoch. Im Nahkampf kriegen wir die leichter kaputt als mit der Knarre. He's right here. I will send you to hell. Oh, oh, oh. Überall sind sie. I will keep his head down. This won't be too hard. Gut, zurück können wir nimmer. Das heißt, es geht finster aus. Granaten haben wir wie immer keine. Shoot! He died a hero! Any last words, Punisher? So, jetzt haben wir den einen Typen noch mit dem Totenkopf. Oder? Genau, der versteckt sich da hinten. Wait, I renounce my violent ways. Ach, der ergibt sich. Dann komm mal mit. Ich hoffe, es haut diesmal hin, damit wir wieder Lebenspunkte kriegen. Talk to me. No! I will tell you nothing! I don't know anything! The security code for the weapons locker, it's 1901. Please don't kill me! So, weg ist er. Und jetzt geht's da irgendwo außer, da unten wahrscheinlich. safe here, dude. There's some intense fighting up ahead of you. On it. In den nächsten Abschnitt. Missed again. We're locked out of the security system. Ach, die kennen zu uns. Ach so. Und do geht's The plans are not here. Despite weiter. Our information. I agree that he is a Punisher. Oh, die san do überall. The Punisher! He can't fight us all! We will never forget you, Sato! So, sonst noch wer? Keiner mehr. Okay, dann gehn mer mal do außi. Oder? San mer do kemma? Wie, do ballert noch einer? Oh no, not you! Your life ends. Dann hammer do wieder so a Special-Ding. Tell me something I don't know. Nothing will make me talk. Dei Energie kannst du behalten, du Penner. Do san mer kemma. Okay, das heißt, wir müssen wo außi? Wahrscheinlich do hinten. Und dann einmal do eini. Ach, der nächste Raum. Mittendrin, und überall san Gegner. Reloading! Moving up! Cover me! So, der weg. Versteckt sich do noch einer? Nix. Show yourself! I know you're there! You don't scare. Wo ist der jetzt hin? Do hinten steckt er. Tja, wie machen mer denn das? Drei Stück von denen. Einen hammer schon. End of the road, Punisher. Bleibt noch einer. He's over there! Hurry up and kill him! Der zuckt schon so komisch. Der zuckt aa nimmer. Mr. Castle, those dudes ahead of you know you're coming. I will send you to hell! Das haben sie erinnert. Oh no! Bleibt nur noch Nik davonlaufen. Your life ends here. Halt, das machen wir kurz und schmerzlos. Und zwar so. Vielleicht nehmen wir mal die andere Knarre, die hat ein bissel mehr Durchschlagskraft. So, schauen wir mal da ein. Oh, da geht's schon wieder richtig ab. Helikopter, haben wir jetzt einen Bossfight. Get out here now! Get out here now! Get out here now! Wer schießt denn da mit Granaten? Get out here now! Ach, er da oben hat. Get out here now! Get out here now! Get out here now! Treffen wir den überhaupt, oder? Get out here now! Ach, da schau her. Get out here now! Get out here now! Get out here now! So, das war die Sniper. Und jetzt haut er ab. Na, den müssen wir aber schießen. This should do the trick. So, vielleicht mit dem Raketenwerfer drauf schießen. Und da kommen immer wieder noch Loner. Got you now, idiot. Und am besten wir holzen alles hier um mit dem Raketenwerfer. Und bleiben fleißig in Bewegung. Gut, langsam. So, einen Schuss vielleicht noch, dann ist er vielleicht weg grad. Jetzt aber. What are our losses? Still sweeping the building, sir. Looks like at least 50 guards, 20 scientists, and a few tourists. What were they after? Some blueprints were stolen from design, and several pieces of Iron Tech armor are missing. And where's the Punisher? I saw him in the middle of things. Missing, sir. We're not sure why he was here. But we do know he was here. Castle knew something. Find out what it was. Yes, sir. There was someone with Castle. Came on the tour with him and left with him. And? Well, sir, he stole some things from the labs. Paper clips, a hole punch, and some scraps of metal. Should I contact the police? I need a drink. Ja, der Iron Man sucht uns. Okay, das haben wir abgeschlossen.